Etienne Lacruz ta kua biahero òf eks empleado di ALM no konosé Etienne Lacruz? Ku sumo plaser mi kier a duna Etienne mi simpel i humilde homenahe, mas o menos igual manera m'a yega di hasi ku otro kapitannan den pasado, ku e úniko diferensha ku e biaha desafortunadamente no tin bòshi kompañero pa risibié na aeropuerto, no tin fiesta na kas di Ruisenaars, ni tampoko ta diskurso, regalo i tampoko e refreskante serbesnan Amstel bon friu di nos propio Amstel Brouwerij. Pa esnan ku no sa, Etienne Lacruz desde aprel aña 2000 a baha ku penshon komo purser bulando pa ALM i KLM entre Hulanda, Antia i Aruba. Mayoria di nos konosé Etienne manera boso por mir'é riba e imágen aki. Pero ta leuk pa bo mira i skucha kon Etienne a kuminsá su karera den e ramo di aviashon. Etienne a nase nèt dos aña promé ku mi. Si bo ke sa e detaye, si bo ke sa kuantu aña e tin, dale un kòl i puntr'é. Originalmente Etienne kier a studia den ramo di hoteleria, pero dor ku e no a keda kla ku un beka, un beurs, el a solisitá pa traha den ticketing serka e antiguo Compania Dominicana de Aviacion. Dominicana a stòp ku su operashon na aña 1964 i Etienne a kontinuá ku Aerocondor, e kompania kolombiano ku tabata bula antes ku e Lockheednan Electra. Boso ta kòrda propeller bladenan masha hanchu asina. Di Aerocondor, Etienne por fin a hasi un bon choice i a drenta servisio di ALM. Anto boso sa ki dia? Promé di aprel. Riba un promé di aprel, e aña si mi no ta kòrda. Etienne a traha na tera den Passage Afhandeling i na fin di aña 1967 el a kuminsá kurso pa bira steward na bordo di avionnan di ALM. E tempunan ei, un tempu masha elitario por sierto, nan no tabata papia di steward sino di hofmeester. Palabra masha grandi. Etienne a kuminsá pues den grandi trahando pa ALM komo hofmeester riba avionnan DC-8 di KLM. M'a komprondé ku e tempunan ei ALM tabata bula únikamente vuelonan nashonal i vuelonan pa Merka i otro paisnan tabata wòrdu ehekutá dor di KLM i demas kompanianan. Despues di tres aña, Etienne a wòrdu promové komo purser di tres strepi. Kiko esei ta nifiká? Ku tres strepi bo ta purser riba DC-nuebe di ALM i riba DC-ocho, ku ta un avion hopi mas grandi, bo ta Asistent purser. Algun aña despues di kurso i trabounan duru, e di kuater strepi a bini, hasiendo e full purser riba DC ocho. Na aña 1989, ALM i KLM a firma un akuerdo posibilitando tripulante di ALM bula Mid-Atlantiko riba avionnan di KLM. Esaki tabata konta tantu pa cockpit komo kabina. Etienne den kuminsamentu tabata asistent purser riba tur e tres wide bodynan ku KLM tabata bula Atlantiko kuné, esta DC dies, MD diesun i Boeing shete kuater shete, mi favorito. Semper ora bo tin un kombersashon ku sea un piloto òf un tripulante di kabina ku a bula durante años, e konosido pregunta, Kua tabata e momentu ku mas a impaktá bo? Etienne a konta mi ku esei tabata durante dos oportunidat. Dia ku e desenuebe di ona a dech, esta el a aterisá riba laman, den kua kantidat di pasahero di ALM a muri, inkluso e stewardess Margaret Abraham ku kende el a kombersá apenas un dia promé. E di dos impakto tabata un oportunidat despues ku nan a kaba di lanta vuelo na Kòrsou i e recap di un dje tayernan a kita resultando partinan den e motor man robes. M'a filma e insidente ei, pero Cristo sa unda e kasèt ei ta awe. Etienne, sorry, mi no por hañ'e. En todo caso, apesar dje susto di un cantidad di hende na bordo, boshi preparacion na hato, Capitan Chris Delano y Bert Angenent a logra baha e avion maestralmente, sin ningun problema. Bert cu Chris, conta cu boso. Bueno. Na tur kos ta yega un fin, i asina tambe na e karera briante i bastante largu di Etienne La Cruz. Bulando den promé instante komo asistent purser, el a superá su mes mediante un kantidat di kurso, entre otro unu di middle management serka nos konosido eks-minister Harold Arends, pa asina e por a bira un full purser di kuater strepi riba avionnan di KLM. Dia 24 di april, aña 2000, tabata asina leu ku Etienne mester a bula su último vuelo. Anto pa usa su propio palabranan, esei tabata un sintimentu straño, di vários mixed feelings. Pero kon ku bai bini, den bo mente realisticamente bo ta pensa, te aki m'a yega.